The DC Chilima akanakhalapo lero akanayivumbulusa miyambi lero, ndipo lero tikanamvera miyambi yokoma pamene tangosala masiku ochepa chabe kuti tipite kuzisankho. Mwina mwambi woyamba lero ukanakhala unena kuti soka likalimba umakuotcha ndi nkute. Siku la ukwati galimoto siyonongeka. Ikawonongeka galimoto siku la ukwati, muziwe kuti mwana wanuyo akupita ku mavuto. Chalakwe, vomerezani kuti zinthu zakuvutani. Lero boma likusowa mafuta, ziko likusowa mafuta, kutangosala masiku ochepa kuti anthu apite kuzisankho. Iyi ndi sign ya danger. Iyi ndi chizindikiro chonena kuti zinthu sizili bwino kuno ku Malawi. Soka ilo, mwaona Amalawi ena osusuka apita akamuvoterebe yemweyo amene amalira pa TV zulo uja, kumadabwa kuti, aa, kodi akulu aso mkamwa mwawo mu muliso mawu opepesa eti? Koma upurezidenti ndi okoma, eh? Chalakwe, zinthu zakuvutani. And mwina inu amene muli ma ati mati atikha omulangiza, alangizi ake, mukanamulangiza tunzanuyo kunena kuti zinthu mmene zateremu zavuta, mmene zateremu mizimu yakwiya, mukanavomereza. And ine zulo lijatu ndimaona ngati Chalakwe chakufuna achite resign tu, kuti zinthu zamuvutatu. Apapa zinthu za yang'ana, amanena kuti ng'ombe zayang'ana ku dazipolo. Zakuvutani, mukanavomereza. Munthu kuvomereza kuti ine ndalephera sumakhala chisiru iyayi, koma kukakamira chinthu, nthawi zina fupa lokakamiza silimachedwa kuswa mphika. And kumalawi kunoko ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri, chifukwa m'Malawi muno tilimo ndi atsogoleri anzeru amene atati agwirane manja akhoza kupanga zinthu za nzeru ndikuliwombola ziko ili m'mavuto. Koma ayi, mavuto awa amafutawa, mavuto a forex wa, anatichitikiraponso mbuyo mu nthawi ina yake, nthawi ya DPP. Koma chinachitika ndi chani? Atabwera mayi Joyce Banda, mzimayi olimba mtima, mzimayi okonda, mzimayi wopasa, within a month anachita resolve nkhani ya forex komanso nkhani ya mafuta. Mzimayitu mayi Joyce Banda. Lero kuwauza Amalawi kunena kuti Joyce Banda uja muvotereni, anthu salolatu. Kuderera, ati kumuderera mzimayi, koma yemweyo mzimayiyo anapanga ma miracles. Why then kumuderera? Why then osampasa voti, yet yemweyo ali ndi experience, yet yemweyo anachita resolve nkhani ya mafuta? Tili ndi anyamata amphamvu ngati achina Michael Usi, aodya zake alibe mulandu. Tili ndi anyamata ngati Akabambe, anthu amene ndi ophunzira kwambiri, akuziwa za economy. Tili ndi mamulumuzana mu DPP, tili ndi anthu osiyanasiyana muzipani zosiyanasiyana. Ngati nkhani zimene zizi za economy akhoza kuzichita resolve. Koma kuwaona ndithu awa Akabambewa ati afuna ayende okha, kuwaona a Michael Usiwo afuna ati ayende okha, kuwaona mayi Joyce Bandawo ati ayime okha. Inu nga anthu ngati inu anzeru mutabwera pamodzi masiku asalawa ndikugwirizana, ziko ili muliphula, muliphula ziko ili, muliphula. Akakhala a UDF andiyende awo akuwuzani kale, okhatu anena okha kuti iwowo akupita kumakasapota MCP. Akakhala ena ndi enawa, zinachita kuziwika kale kumayambiriro kuja kunena kuti amene wasakufuna kuyenda ndi Amalawi, atumidwa kuti apange zinthu. Amalawi mukuyenera musamale kwambiri. This is what we call danger warning sign. Muzakampeza munthu wamkulu akulira pa TV, chamulasacho ndi chachikulu. Pamene pafika munthu wamkulu ndikumalira, ndikumachita plead, ndikumanamizira opposition kuti a opposition pali chipani china chake chimene chikupangisa kuti ati mafuta asowe muno m'Malawi, ndiye ati andione ine kuti ndine ndalephera usogoleri wanga, umangozowa kuti ali Ali nyodo, nsima yamuthimba pakhosi. Ambuye, ndizoona olo mwana wang'ono kumuwuza kunena kuti mafuta akusowa m'Malawi munowa, akusowesa ndi a opposition, akhoza kukusekatu mwanayotu, kuseka. Apapa zinthu zakuvutani inu, tapangani pulogalamu yoberayo, koma zokuti anthu angakuvotereni, ndiye sangakuvotereni. Chilungamo chake ndi chimenecho. Komano ndikupempheni inu a opposition kuti ngakhale simukufuna kugwirizana, koma nthawi yokuti mukamake ndi inoyo. Mayeso anu a iniyo ndi pa constituency tally center. Mukamake pa constituency pamene popo ndi pamene pali game. Ngati simukamaka pa constituency, ndiye kuti siyendatu. Awa enawa akuyenda nayenda nasanzika, kumachita kumanyamula anthu m'malole, kumasatira ku misonkhano kuti kukaoneke ngati kuli anthu. Ndipo Amalawi ndino anthu amwano kwambiri. Tazimusatirani munthuyo akasanzike, akusanzikatu. Tatiyeni mukaone akakupangeni bye bye. Koma dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Lero ndi alirira atsogoleri okhala ngati azibusa. Azibusanso ndi amene akuwononga dzikoli. Amaoneka ngati ndi anthu opemphera, koma omwewo ndi amenenso akumadya ndi boma. Kumaona kuti mmene alili mavutowa, amene alili mavutowa ku Malawi kuno, azibusa ndi amene anayenera kukhala patsogolo kumaliuza dzikoli chilungamo, kumalipempherera dzikoli. Muli bwanji inu a Blantyre Synod? Kaya ulendo wanu umene munapita zana usiku kukalandira ndalama kusanjika uja, mwayendako bwanji? Mukamapanga zinthu zanu inu ngati atsogoleri, muzidziwa kuti kunja kuno anthu amayang'ana, anthu amaona. Pa dziko lapansi palibe chinsinsi. Tikuthokozeni inu a Blantyre Synod kuti mwaonesa kuti ndinu anthu osusuka kwambiri. Inu a general secretary, a deputy wanu ndi secretariat yonse, pajatu munapita Lolemba usiku, munapempha kuti ayi, appointment isakhale masana, anthu ationa. Munapita kusanjika kukatenga aliyense ma 5 million, 5 million, 5 million. Ayi, tikuthokozeni a Blantyre Synod, akuluakulu. Taona zimene inu mukufuna kupanga, koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndalama zimene mwalandirazo zikuyimani pakhosi. Dziko linolo silili bwino. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, chifukwa pamene munayenera kukhala pa maondo ndikumapempherera dziko limene lavundali, limene fetereza wache amene akunenedwa ndi onama yekhayekha, akungofuna anyengerere anthu. Padakali panopa akuyenda m'mizimu kumaanamiza anthu kunena kuti tipaseni cha nzika chanu, ndikumaperekaponso anthu aja osauka aja, kumaperekaponso 2000 ati ya registration, koma chonsecho chili chinyenga. Aphunzitsi, munayenera inu anthu opemphera, munayenera kuchipempherera chimenechi. Munayenera kudziwa kunena kuti kunja kuno sikuli bwino. And inu anthu opemphera simunayenere kukhala pasogolo ndikumakalandira ndalama. Ena ndi awo a Livingstonia Synod, makamaka a Nkhoma Synod, anapitanso nawo ndikumakapanga misonkhano yawo ndikumanena kuti kafukufuku ja amene ja ndionama ndipo sakakuchita reflect zinthu zimene zili pa ground. Umangodziwa kuti ndalama ndiyoopsa. Anthu ena omvetsa chisoni kwambiri ndi mafumu. Mafumu ndi amene amakhala ndi anthu m'mizimu, ndiye agundikatu, makamaka matiye ambiri agundika. Enawo agulidwa magalimoto ngati kumulanje uku, atiye akumulanje ku ena agulidwa galimoto. Tikunena pano ati apita anyamuka ulendo kupita ku Mozambiki. Anamizidwa ndi atsogoleri kumene koko a MCP, ati ulendo ku Mozambiki kuti akatenge mankhwala. Apa pamene zafika paulo, mankhwala atati abwere, achimwene, kuwina kulibe kutiya. Lero mundilolenso kuti ndialirire anthu awa amatchedwa amaboti, komanso anthu amene ali ndi michini kumizi, makamaka kuzera kumera. Tikupempheni inu amera, pamene dziko lanu lavunda, pamene mtsogoleri yanu akulira, mukanawaganizira kwambiri anthu amene ndi alimi, makamaka asodzi a nsomba, komanso anthu amene ali ku mizi, amene amadalira kuti dizilo ndi amene amayendesa michini yawo. Mukanapanga ndondomeko yokuti anthu amene akafika m'ma filling station asamazunzike monga mmene akuzunzikira ku Salima, asamazunzike monga mmene akuzunzikira ku Karonga. Karonga asamazunzike monga mmene akuzunzikira ku Eastern Region, ku Monkey Bay komanso kuja kumatchedwa ku Machinga. Ndizomvetsa chisoni, dzulo ndalandira foni kuchokera ku Machinga kunena kuti a MERA akaniza anthu amene amapanga nkhani yokhuzana ndi bizinesi ya michini kumizi, kuwakaniza kuti agule dizilo. Patangopita maujeni maminisi ochepa, panabwera pompo mzungu. Mzungu uja ndikumulola kugula mafuta mu jerekani, yeti munthu wokuda munyache wa ziko linolo akukanika kuti apeze mafuta, kumukaniza. Andipenanso a filling station iwo akakhala kuti amumvera munthu chisoni ndikumugulisa mafuta aja kuti mwina anthu kumuzi kwakaperese apeze chakudya, akumayiseka filling station iyo. Ngati pali filling station ina kuMachinga kuntaja uko, mwezi uno ndi wachitatu chisekereni, yeti anthu kumene koko amadalira kugwira ntchito. Anthu amagwira ntchito pa filling station imeneyo ali ndi ana awo, ali ndi azikazi awo akufuna kudyesa ako, ali ndi azibale awo. Kodi ngati mukuseka filling station kwa 3 months, kodi anthu amenewo akakhalira kuti? Akadalira chani? Ngati anthu amenewo akapeza chakudya kutiko? Inunso a MERA, pamene chiseko chakupanani, pamene mukukonza mapulani yokuti muzichosana ntchito kapena muziphana kumeneko, chifukwa meeting itu inali dzulo yokuti muchosane ntchito kumenekoko, ndikumanena kuti kuli mayi wina amene akupanga sabotage wakumerako. Mukamapanga zimenezi muziganizira anthu amene ali ku ma remote areas, amene amadalira michini ya dizilo, kwamene amapanga ulimi kapena usozi wa nsomba, amayenera kuti ayike mafuta mboti apite uko azikaweza nsomba kuti azipeza ndalama zodyesa iwowo ndi ana awo ndi akazi awo. Muganizire zimenezi. Ndikulankhulatu ndi inu a MERA amene mwasavuka tsopano. Leroli mukapita m'mizimu mupeza kaya, sindikudziwa kuti malamulo amanena kuti chani, koma lero mukapita m'matawuni, makamaka ma residential areas, mupeza muli mukumangidwa ma filling station. Koma madabwa kuti, koma abale, corruption kumalawi kuno yafika apa pofika kumaitenga filling station ndikuyisiya mkati mwa zinyumba? Kodi filling station imene itatiyayaka, inu a MERA, itatiyayaka, muzapha anthu angati? Anthu ati azamwalire kumalawi kuno ndi angati? Ziko losokonekera pa china chilichonse. So ndimafuna ndikupempheni inuyo a MERA, chonde ganizirani anthu akumizi amene amadalira michini ya dizilo. Inu mwaganizire anthu amene amadalira ujeni usozi wa nsomba. Anthu akuvutika kwambiri kuMakanjira uku, ku Monkey Bay, kuSalima uyo, kukafika kuKaronga. Anthu akuzunzika kwambiri chifukwa chokuti akukanizidwa kugula mafuta, yeti yeti akuma, yeti anyamata ena ndi ena akumapanga madiru madiru pompo tu musanjemo, kumapanga madiru umatenga mafuta kumapitisa ku Mozambiki, koma osagwira, apolisiso akuona. Kuli zinthu zonyasa kwambiri zimene zikuchitika muno mMalawi. Choncho ndikufuna ndinene pano kunena kuti nkhani isakhale ya opposition. Kusowa kwa mafuta zakuvutani nokha, kuba kwanu. Anthu inu mwaba ndalama koopsa, anthu inu mwapanga zoopsa m'Malawi munomo. Lero zimene zinthu zakupanani chonchi, ndiye mukumaanamizira a opposition. Mzimayi otchedwa mayi Joyce Banda zili mu history. Nkhani yomweyi ya forex anayichita resolve, nkhani yomweyi ya mafutayi anayichita resolve within a few days. Koma soka ilo tili ndi lili ndi ife Amalawi, soka limene sitimakhulupirirana. Kutero kwa opposition simungadyerere sima limodzi. Chimene chikukanika kuti mukhale pansi inuyo a opposition, simafuna kukhalira pansi limodzi, mmaopana nokhanokha. Olo kuti mutenge mupite kumaliro, aliyense amatenga mpando wace, osakhulupirirana. Ndi izi zikupangisa kuti Amalawi ati akhale m'mavuto chifukwa cha inu a opposition, simukufuna kukhala pansi limodzi. Taombolani ziko ili, nthawi yathapo apa, nthawi yatha. Inu a opposition ya genuine, osakhala makapena amene akumapita kumakanena kuti, "Ah, hey, ife tikusapota Chakwera." Nzoona iniyo? Zoona atsogoleri? Zoona mmene anthu amakudalirirani inu a UDF, mukamanene kuti inu mukufuna muzisapota Chakwera? Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ndikutha kuona exodus, ndikutha kuona likulumwe la anthu akuchokamo mu chipani chimenechi cha UDF. Awatu ndiye ndi temberero langa kapena prophecy yanga. Ndikutha kuona anthu ochuluka akuchoka mu UDF chifukwa cha usogoleri umene uwu, usogoleri opanda masomphenya. Anthu akumulirira Bakili Muluzi kwabazi kuti mwana wache iye akanakhala ngati akupanga za abambo ache, zinthu zili bwino kwambiri. Fache bambo ake anali munthu wokondedwa, anali munthu wokonda. Pakana lerobe abambo ache amene jayo anthu akuakonda kwambiri. Bon Kalindo, the DC. Akane akane, akwiye akwiye. Ndikuziwa kuti mutukwana mene ena mwatukwanira zulo chifukwa chene ndakususulani pabala, ndipo zili bwino mutukwane, mukwiye mene mungakwiyire, koma ine ndangonenapo chilungamo. From Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.